Po dopo mi capità une vision. Une puarte e jere spalancade tal cîl. La vôs che o vevi sintude prime fevelâ, tant che une trombe, mi diseve: Monte sù cassù, ti fasarai viodi lis robis che a varan di capitâ plui indenant. A bot e sclop mi cjatai brincât dal Spirit, e ve lassù, tal cîl, une sente, e su la sente al jere sentât un. Chel che al jere sentât al semeave, cjalantlu, di jasp e di aghite rosse. Tal cîl un arc precîs dal smeralt al contornave la sente. Di ca e di là de sente a jerin 24 scans, e sui scans a stavin sentâts 24 viei vulucâts di blanc, cun siet zois d'aur sul cjâf. De sente a vignivin fûr lamps, vôs e tons. Denant de sente a jerin impiâts siet lusôrs che a rapresentavin i siet spirits di Diu. Denant de sente al jere come un mâr stralusint, usance il cristal. Tal mieç de sente, e di ca e di là de sente, a jerin cuatri nemâi, cjamâts di voi par denant e par daûr. Il prin nemâl al jere a use un leon, il secont nemâl al semeave un vidiel, il tierç nemâl al veve la filusumie di om, il cuart nemâl al jere sul stamp di une acuile cuant che e svole. I cuatri nemâi e àn sîs alis par om, tor ador e dentri vie a son fodrâts di voi, dì e gnot no sostin di dî: Sant, sant, sant il Signôr Diu, paron di dut, chel che al jere, al è e al sta rivant. E ogni volte che chescj nemâi i davin glorie e onôr e ringraciament a di chei che al è sentât su la sente e al vîf tai secui dai secui, i 24 viei si butavin in zeneglon denant di chel che al è sentât su la sente, e a laudavin chel che al vîf tai secui dai secui, e a butavin lis lôr zois denant de sente, disint: Signôr e Diu nestri, tu mertis propit di vê la glorie, l'onôr e il comant, parcè che tu âs fatis dutis lis robis e par volontât tô a son stadis creadis e a stan sù. E o viodei te man drete di chel che al jere sentât su la sente un libri rodolât, scrit par dentri e par fûr, sigjilât cun siet sigjîi. O viodei un agnul fuart che al berlave ad alte vôs: Cui isal degn di vierzi il libri e di tirâ vie i siei sigjîi? Ma nissun, ni in cîl, ni in tiere, ni sot tiere, no jere in stât di vierzi il libri e di leilu. Jo o vaivi di dûr vai, parcè che no 'nd jere un che al ves mertât di vierzi il libri e di leilu. Un dai viei mi disè: Finissile di vaî, al à vinçût il leon de tribù di Gjude, il fiol di David, e al vierzarà il libri e siet sigjîi. Daspò o viodei impalât tal mieç de sente e cerclât dai cuatri nemâi e dai viei un agnel, come copât. Al veve siet cuars e siet voi, che a rapresentavin i siet spirits che Diu al à mandât su la tiere. L'agnel al rivà e al cjolè il libri da man drete di chel che al jere sentât su la sente. Nancje finît di cjolilu, i cuatri nemâi e i 24 viei si butarin in zeneglon denant dal agnel, ognidun cuntune arpe e cun copis d'aur plenis di bon odôr, che a son lis preiis dai sants. A cjantavin un cjant gnûf. Tu, tu sês degn di cjapâ in man il libri e di vierzi i siei sigjîi, parcè che tu sês stât copât e tu âs riscatât par Diu a mieç dal to sanc oms di ogni tribù, lenghe, popul e gjernazie. E tu ju âs fats pai nestri Diu un ream di predis e a regnaran su la tiere. Intant de vision o sintii vôs di une sdrume di agnui tor ador chê sente e dai nemâi e dai viei. Il lôr numar al jere di miârs e miârs, e a disevin a grande vôs: L'agnel che al è stât copât al merte di vê potence e ricjece, sapience e fuarce, onôr, glorie e laut. Dutis lis creaturis dal cîl e de tiere, sot de tiere e tal mâr e dut chel che al jere dentri, lis sintii che a disevin: A di chei che al è sentât su la sente e al agnel, laut, onôr, glorie e potence, tai secui dai secui. E i cuatri nemâi a disevin: Amen. E i viei si butarin in zeneglon par laude.